Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ehón hoitó saidde gorónor mazé ziín añárar baf báiyain, nojuwan báiyain asó, hás gorí aré. Hár woktór mazé social mediar mazé dahá zade onoráre, ó bazi ókkol, añárar basó, añárar hóbor do, añárar endilla goró, añárar hóbor gán duniyaire zano, añárar hóbor gán ikká goró, góror mazé oin dóra diyé dé, eén goijjé dé, Mogé lofálaiyé dé, Bormaye eén gorédde, Bormaye maredde, añárar húre foredde. Hár woktór mazé héndilla honó hotá fúna za. Duniyair mazé e foijjonto musolmanolla zodi ekkán bála báfito duniyaiye, homse hom Folostin hoóde zaga híyanolla kessú báfa sinta goittó. Musolman decór mazé hár kessú hokkán dec héndilla hámaha gorá foribó, añárar agottí gorá foittó dé héndilla hodún kiyólla hítara duniyaire age zanaiyé. Lekin nógoré. Añárar gíne nogoríbou. Ehón, ehónor hálotor mazé aijja tó 27 mac age, yar agor hín zodi duniyaiye nozanile yó, añáraye nozanile, Folostinor mazé zendilla obosta gín ehón soler, Folostini koum híine añáráre basó, añáráre eén goró, añáráre endilla goró, añáráre ín hoiyé dé honó? Nohó. Ítara céraf bana Allaré hoódde. Añárálla Alla asé, Allaye añáráre basailé basaibó, Allaye añáráre hók dilé dibó, Allaye añáráre azad dilé dibó, Allaye marilé maribó, Allaye añáráre basailé basaibó. Yá gazi óiyum, yá cóhid óiyum. Hítara híyanor mazé ekinor sáte yá pablik, yá here filor mazé asé dé hítara. Hítara ham híyanor mazé asé. Hítara uáno nogorédde, filor mazé tó lama foijjé, Islam mane dé híin loiyaré Islamor mein ducmon asé dé hítara loiyaré zetór mazé baijjé, here marar mazé uitará baijjé dé, mujahid híin loiyaré maredde hondinore, pablikore. 1000or mazé uggúa mujahid mari nofaré. Maredde pablikore. Honó uggúa pablike eén nohoóde, ítaralla buli aré añáráre maijjé dé, ítaralla buli añára moridde, añára noóile ziyata tái faittam, añára endilla, héndilla hoiyé dé nái. Ki hoór, ek femilittú zodi 12 zonor mazé 11 zon mori giyé goi, ar zon asé dé, alhamdulillah. Ítara cóhid ói giyé, cóhid ói zaibo goi. Tohón añárar Arkanor báiyain etodin nohoóidde, kiyólla hoódde óile añárar bútore, mor bútore komzuri asé, mui bidecót. Tuáñrare hoi faron dé, hé dur mor bútore nái falla, hoi nohoóir. Ehón mojburan hoó foredde, onorá nojuwan ókkol, Arkanor decór mazé, Arkanor zobin híyanor mazé zetór mazé larar moidan ói giyé goi. Eçá hottú Mogé, eçá hottú Bormaye, eçá hottú musolmanor fuainde, héndilla zetór mazé maramari ói giyé goi. Bas óiya dé honikka nái. Zargín te bason, zargín te maron. Endilla hálot zetót óiye, nizor bóinain, maa ókkol híinottú dó laçí dóra foredde obostát. Tó nojuwan ókkolor dá zodi bidiyo gorí aré añáráre basó, añáráre eén goró, añáráre oón goró, ikká goró, ikká goró, héen goró, héen hoódde óile, basaibó diba honnúa? Basaiyé dé hare, hare basaiyé, honíkkoré dé no basa. Ar baár decór mazé ziín activist asé buli hoór, hítara Ruáingga koumolla 2012 lóti ham gorér buli hoór, e foijjonto hoddúrot aikká follóti ham gorér buli hoór, IDP kempolla lóti ham gorér hoódde, ehón Mondu foijjonto ekkuare kusaiyaré Mondu foijjonto aiccé. Hó, ham hoóiba. Óiye dé hó, uggúa Ruáingga basa faijjé dé asé, ekkán fara basa faijjé dé asé né? Nái tó. Tó héen óile añárattú gorá foredde, gorónot asé dé híinottú gorá foredde ki, homse hom buzá no foribó né, ehón zomana digital. Fura duniyar Amerika, Yurop, Amerikar, Arob, héndilla hár zagar hóbor ókkol tuáñra sekene sekene foódde obostát. Honíkkoré honíkke bas óiya zetót nái, zargín tattí zetót mazé kontrol gorá foribó dé hé dur, zargín tattí basa foribó, zargín tattí mara foribó, moille Allaré razi gorí aré, mori sá mottí diya foribó, duniyait akéroto. Yián buzíyaré homse hom here musolmanor fuainde militerir fúañre lari dóijje, militeri ehón musolmanoré no marer. Mogoré maredde here forer, hé dur hoddíri, hé dur dekír, hé dur fúnir. Mogoré maredde here musolmanor, Moge plan ki gorer, musolmanor farar mazé golor gai, Mogoré marer, musolman morer. Uán gorí faittá falla, homse hom farar mazé 20wa 30wa héndilla fuain toiyar óiyaré, ziyánottú toiyar ówa fore, zetarar loiyaré miliyaré táa fore, zetará híyanor mazé asé, hítarar loi miliyaré, farar mazé 20wa 30wa fua toiyar óiyaré, na bóle tui e farat gólibar hók ki? Tottú larái gorá fore, tor zagattú zaiyaré larái gorgói. Hé duddó gorí faittá falla. Híyan no gorí tarare goilto dór, hítara moribá buli, hítara kessú hoibó buli, hítara dec lafalaile tuáñrare cánti gorí táite no dibó buli. Toi hítarare goilto dór, uitará hítarare maille mottor baade hoóde yar mazé forer, añárare marer, ó bazi ókkol endilla. Hé? Baade tuáñrar koumor bútore hodún here asé de fuain ziín asé, híinore híyot dekíle dahái dor, dahái dile tuñí basi faribá en hoi. Ehón thaim híba noó to. Mok hoóde híbaye, Borma hoóde híbaye, Moge Borma sára loiye, Mok hoóde híbaye, maa dile maribó, bóin dile maribó, sasi dile maribó, fuu dile maribó, gór lagai dile maribó, biça lagai dile maribó. Oddúr, óit fare tarár din kobul goillé mare no hoó zani. Baikka híyan baade zedún goró hédun maribó, maijjé maribó. Toi híyanolla gorá foredde ki ehón? Ó bazi ókkol, añáráre basó, ó bazi ókkol, baziye basai de asé né? Allaye basai diyé, musolman no ni? Allar tuakkul gorí aré, hámaha moharazot hár rasta apnai saiyí, itará toó añáráre kobul no gorér. Ekkán akér rasta, yá moron, yá maron. Yá no né ham. Bazire basó de, boddáre basó de, eén de, oón de, hone basai de, hon boddaye basaibó, hon baziye basaibó. Baár decór mazé ziín onora activist buzór, baár decór mazé zetará ham gorér héen hoór, zar forante basai no farér, okat oddúr nái de, honó zon zaiyaré doroza baijjai, doroza baijjaiyaré doroza án kúl, añár góror mazé hálot endilla óiye, aññí tor hóre yiánor mazé sáaijjo loibolla aiccí de, héddur hoibolla okat nái, yá lidar, yá activist. Dorozar gurar mazé boi táibo, niyoli báccar mazé tui yá kiyólla boi táikkos de, haram monir dol. Yá kiyólla boi táikkos de, endilla endilla. Fusár loile, no loile nái. No loile, na bole, "Excuse me" hoi no faribó, "Bhai, brother" hé no hoi no faribó, kessú hoi no faribó. Héddur, okat héddur. Te haré basaito hoódde? Basaibó de íba Allah no ni. Ehón zeton mazé Allah mane de híba, dine Islam mane de híba loi, Islamor ducmon loi aré baijjé, híyanor mazé añárattú ekin táa foribó de Allar uore. Añáráre kiyólla maredde, añára Allah mani de hotólla. Añára Allar hókum loi soli de hotólla, Allar nobir torika loi aré soli de hotólla, itará añáráre dei no farer, marer. Te héen óile añárar malik honnúa Allah, añáráre basaibó de honnúa Allah, duniyat di félai de honnúa Allah. Te hé Allar uore ekin gorá foredde zagar mazé, ó baba basó na, ó bodda basó na, oin zalai diyé de, ehón thaim íba noó to, háma háma marer zetót, añáttu uggúa mari fare né saá foribó. Marer zetót, añáttu yó hámaha mari fare né saá foribó, óliyo mora, no óliyo mora. Te héen óile ki gorá foredde? Hér báiyain hodún asé hoódde no ni? Hé? Híinor fúañre miliyaré toiyari gorí, na bóle añár farat honsó hók goilto no diya foribó to. Híya gór goilto diba, uitará ki gorér híin dahái diba. Híin no to. Yá aijjó félai do na, bazire basó na, boddáre basó na, kúillaré basó na, ibá félai do na, honikka basai no faribó, Allaye basai faribó de. Imtihán hon aní diyé de, Allaye aní diyé de. Hítarar gulami gorí de hotálla. Tottú gulami gorá foredde mor, duniya yiánor mazé toré di feçáiyum de mui. Tui zeto ma Mok Bormar gulami goró, toror imtihán yián aní diyóm héen hoiyé de, aijjó buzí no faror. Aijjó boddáre, bazire héen hoiyaré, baáre bidiyo di feçor, baade kilip ókkol di feçor. Mogor aijjó foijjonto lagai dor, hítara gór goillé gólok goi, hítara ziyán mage híyan dor. Juab sual goríbolla héddur hoóde háçam nái. Allah maf gorí diya, etodin no hoóidde. Komzuri mor bútore asé, mui ar zon ki hon. Hé hísabe no hobor. Ehón to akéri thaim, no hoói keéngorí farir. Folostinor só hár zagar mazé, Folostinor mazé, Folostinor mazé, ó bazi ókkol basó na, duniyai ola añárar basó na, ita asé na, fúinno na. Dailyr hóbor, digital zamana, duniyar hóbor 1 sekendor bútore loi fare. Hoóide asé na nái? Larái gorédde hítarar hóraf hoóide asé né nái? Zeddúr faro héddur cúkuriya. Laçí dóijje de hítarar honó hóraf hoór né? Nohoór. Tolla buli ar añára 11 zon moijjé de hoiyé né? Nohoór. Yá, hoóde fólana taralla buli ar hítara ere nuaitó buli ar hítara ham yián nogoittó buli ar añárare iín nogoittó. Ki gorí zindigi goijjós? Arkanor zobinor mazé ki gorí zindigi goijjós? Ar Arkanor zobinottú baáre 20 35 lak de aiccé de, tui kiyólla de aiccós? Tottú aá kiyólla foijjé? Hítaralla buli aá foijjé né? Noó de noó ni? Héilla noó to. Hámaha zetót mari félaibó. Lori sori moribar hók asé to. Hozar mora kiyólla moittám, izzotor mora mori na, izzotor mora hoóde híba sinamma guli háa foribó, fisótti noó. Izzotor mora hoóde híba juab sual gora foribó hókolla. Thaim híyan aiccé diya. Hámaha zetór mazé añáre maribó, aññí duñr dile fisótti maribó, duñr kiyá ditam? Hámaha maribó, fisótti maribó, hozar mora ói zaiyum boi. Hámaha maribó de hísabe muúntu tíaiyaré mori. Thaim híba noó ni ehón. Boddaré, baziré, añáráre basó, añáráre engoró hone basaibó de? Untún IDP kemor Aikkafor héça hottí lottí tuáñrar activist ham gorór hoódde hon fara basaiyé de asé? Haré basaiyé de asé? Honikkoré basai nofaribó. Zargín te goróya. Hín baáre táile yó etodin boddac gorí táki yá hoóinne bodda ókkol. gorónor mazé asé de ítara. Ó arekkán hotá, Bangladecór mazé refugee camp or mazé hodún activist kúalaito saiyé de, morotfuain kúalaila diya video ekkán dekkí de. Bangladec sorkarore hoóidde, há? Añára endilla torika ekkán akérir mazé apnai loiyum, zendilla aiccí héndilla zaiyaré añárar zaga añára dohól goijjum, héng hoilá de hodún activist asé de horé, ítara horé. Activist kúalaito saiyé diya, zanoiya kúalaito saiyé diya, mazé mazé English hoiyaré. Hó, yáde ek kuare zaibar thaim aiccé. Hó, zodde hó sai. Yáde Bangladecór mazé nojuwan asé de hín bekkún ettefak ói. Ettefak óiyaré bekkún Arkanot gólibar thaim aiccé. Añár zana moto hére 100 ot mazé 70 zon training diya fuain. Munafiki goríyaré ar ba zar zar mafaat olla tete gúredde ere. Lekin bekkún dhahañt, sur, bodmac ziín gorér, hín to bekkún training diya fuain. Hó sai gairot goríyaré sai golai do sai. Golile to ham ói zaiboi. Híyan de no goró. Naki duniyaire Rohingyar bútore yó hodún activist goríya, activity gorédde héndilla manúic asé refugee r mazé, bos híyan daháiyo de. Video híyan loiyaré, yar hál loiyaré, héddur sabur nor. Añára eén uggúa torika apnaiyum, abbar añára duniyaittú hóraf no fán, añára endilla zanai dir, añára zendilla aiccí héndilla zaiyum, añárar zaga añára dohól goijjum. Héndilla ekkán duniyaire message foóñsaila diya, ehón to thaim híba. Ehón thaim híba to. Bangladec loiyaré Mondu elaka ham Mondu mazé solodde, border. Uzu góli giyé fare. Honíkkar honíkka kessú no hoór. Uzu góli giyé fare to. Training diya fuain ziín dhahati gorór hín hó. Bekkúne ettefak óiyaré gólogói. Ya gólibar thaim aiccé de, óni ziyán hoiyó message duniyaré zanaiyó de híyan thaim aiccé to. Gólogói na. Honíkka result bair no óibo de, bála result bair óibo to. Allaye bair gorí dibo bála. Te acá gorí de naras no óiyo, bidecót así, nizor bútore komzuri. Gura hale ó de héndilla. Hálot yián loon no fati dec bidecót giyé goi. Hálotor ore mojburit fori giyé goi, hé hísabe jinis yián zanai no fari diya, ya zanai de, hono baziye no basaibo, Allaye basai fare de. Hono baziye hísab loi no faribo, Allaye hísab loibo de, zindigi kengori haçai asé yián. Hono baziye hísab loi no faribo de, tui tore mor gulami goríbolla di façai de, tui mor gulam no, uitar gulam. Híyan hísab loibo de, zibáye, híbaye, híbare dhak maro na. Híbare dhak maribar okto ehón. Ar zo dhak mari ki gorí fariba? Kessú gorí no fariba. Acá gorí de gorónor báiyain, Bangladecót asé de naras no óiyo. Tuáñrattú aró bicí durótti táiyaré komzur obostár mazé. Hénte hoiyóm de né? Allaye maf gorók, onorá maf gorí diyó. Ehón bas óiya bazi nái, Allah asé de. Allar uore tuakkul goríyaré ziyán gorá foré yián tuáñrar bútore. Baáre asé de íne kessú gorí no faribó. Gorónot asé de ítara goríbo de. Gorónor mazé zetará asé hítara goríbo de, baáre asé de ítara kessú gorí no faribó, no goríbo, gorí no fariyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.